Engka ulo melo upaggurungakki. Kenapa Anda pisah cerai dengan suamita? Maka dia lakkaikku botting paru karena sina saleka, napuji lokka di warung kopi tudang-tudang. Maka sabbarani narekko engka lapong lakkai, silokka di warung kopi tenyetu kopinna nacading. Wedding jaji pabbaluna, yarega engka nere sissa di warung kopi, namalanyuna idi. Atau malolo na idi. Makanya berikan pelayanan terbaik ibu-ibu ya. Ini doa, tennya baca, tetapi gau. Magi, Pak, upagguruni indo anakta? Oh, waseng de, jadi jaji. Agar dibaca, de dibacai, gau bawang. Tanya suamita kebiasaannya. Ko napuji minung kopi, be, malemma ladde du rage tu lakketta narekko perinung kopi. Tetapi narekko tennya perinung kopi, sabaraki, de wisseng iya. Lokani sappa laingnge. Maka de tena puji aga senna lakkekku, oh, de wisseng iya ko teng. Tetapi kalau kopi, insya Allah berkah. Iyaro engki matu, heraki. Pak diamalkannya matu, tongetto naseng ustaz e. Jadi koloni lokka di jama-jamanna iyaro lakketta, sinruni iyaro kopie, pattama di kacae. Aga ripoada, Bu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, barakka'na salawa'e, mapetta manengngi, mapettangngi matanna lekkekku mita jandai di saliweng, iyarega makkunrai di saliweng bola, sipada pettanna kopie. Tetapi padecengi, aja mupasibalekang idi, Pak, biasa iyaro silettiku, apa kero? Pengantin baru tetapi tidak, dena rujuk, dena magello, magai, dena sipuji. Ternyata makkeda iyaro mupadakka ustaz, dena kanre, maka aga mupau, makkedai, mapettangngi matanna lakkekku mitaka, sipettangngi sipettanna kopie. Oh, sinnattia. Maka padecengi. Pasala cedde bawa na tabbale, pade mabeda lakketta. Depa nacappu kompa lanjutanna. Mutappasi gollae, iyaro gollae makkeda, macenningngi matanna lakkekku mitaka, sippada toha cenninna gollae. Ya, iyaro gollae degaga mapai. Magani ustaz, depa. Matu biasa, kebiasaan kita membuat kopi atau teh diputar ke mana? Putar ke kanan. Hah? Ini rubah spesial buat suamita, putar ke kiri, tidak putar ke kanan. Putar ke kiri, pappada narekko mattawafaki di Baitullah, wakka pitu, de nawedding kurang wakka pitu, de to nawedding wakka lebbi wakka pitu. Digaru wakka kiri, de nawedding kurang wakka pitu, de to nawedding lebbi wakka pitu, insya Allah. Melo iga macenning mapai, sabar aku ambo. Inuni. Iyanatu mancaji, aga senna gau, iyatu lakketta musu, namamusuro massu di bola de to nalo. Apalagi narekko mutambaini, iyaro narekko lakkemu pole jama-jamanna, mucawa-cawa cabberu, nappa sappuru ilekke'na musanjung-sanjungi, kamu adalah suami yang terbaik, kamu adalah laki-laki yang aga senna, yang pernah aku kenal. Nappa mubacana salawat lekke'na mucapu-capui, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Namo mualangi passeri lakkemu massu di bola de to nalo. Mage barakka'na salawa'e. Itulah yang kita amalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat Bapak Lurah Tibojong, yang dalam hal ini diwakili oleh Sekretaris Lurah, yang saya hormati dan saya banggakan kakanda saya, alhamdulillah, kita doakan beliau ini naik satu tingkat dari kepala seksi menjadi kepala bidang di perdagangan, ya. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan jamaah atau pengurus Masjid Nurul Falah lingkungan Dare'e, Kelurahan Tibojong kalau tidak salah. Yang saya hormati rekan-rekan jamaah juga dari Songkoreccah. Yang teristimewa adinda saya, ini satu almamater di pesantren. Insya Allah kita doakan menjadi hafiz Quran. sekarang ini menjadi imam Songkoreca. Jadi kalau tidak ada yang kenal beliau ini, berarti jarang ke masjid Songkoreca salat berjamaah. Tetapi kalau selalu berjamaah, apalagi laki-laki, pasti nisseng adinda tae pian. Nah, begitu bangga kita tadi menyaksikan anak-anak kita tampil, apalagi ketika ada anak kita yang menjadi hafiz Quran. Nah, itu luar biasa, bapak-bapak, ibu-ibu. Ini hafiz Quran ini nanti akan menjamin 10 orang masuk ke dalam surga. Ketika ada hafiz Quran yang memanfaatkan hafalannya di tengah-tengah masyarakat, itu ada jaminan 10 orang dia tarik masuk ke dalam surga. Nah, makanya silakan cepat-cepat berkenalan kepada adinda ini. Kalau tidak salah adinda ini masih cowok. Makanya sissenni, namo sissenni, nangerattoki matu desseng munri Puang Allah Ta'ala, oh, iya lo tarik, apalagi narekko menjadi teman hidup. Dan sama-sama kita hormati Babin Kamtibmas yang sempat hadir atau yang mewakili Pak Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya bapak-bapak, ibu-ibu, degaga anakta lokka di masiji e, maka hari ini sunyilah kedengarannya masjid kita ketika saya sampaikan salam. Magi nasaba anak-anak seddi mama syahoro angkelinga sammenna. Tegiro ibu e, tegiro bapak e. Iye. Loki ga runtu barakka, Pak? Loki runtu barakka, Bu? Kalau loki runtu barakka, maka perbanyak menyampaikan salam, apalagi menjawab yang namanya salam. Iyaro narekko purani diangkalinga engka bere selleng, wajibni tu dijawab i. Disissengga yarega de disisseng iyaro bersangkutan, narekko mangkalingaki bere selleng, maka wajib hukumnya kita menjawab. Insya Allah, saya yakin dan percaya jamaah Masjid Nurul Falah ini menjawab dengan dalam hati. Ya. Tetapi kalau tidak dijawab, bapak-bapak, ibu-ibu, weh, mantasaki, madosaki. Makanya bagaimana kehidupan kita berkah, banyak-banyak mengucapkan salam dan banyak-banyak menjawab salam. Upakkulingi pemeng, barakkuammengi kehadiratta di lalenna masiji ye, engkaki runtu barakka, bukan hanya tahun, setiap tahun kita mengadakan peringatan Maulid, tetapi di dalam peringatan itu ada hikmah yang kita petik, ada hikmah yang kita dapat, lalu kemudian aplikasikan di tengah kehidupan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Bapakku mettoni ro volumena suarata, mungkin karena pengaruh cuaca, termasuk saya ini agak-agak sedikit serak-serak basir sammekku, tetapi insya Allah mudah-mudahan saya dikaruniai mampu, apa, diberikan amanah ini menyampaikan tausiah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin bin Abdillah sayyidul anbiya'i wal mursalin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih riolo, Pak, Bu, upammulai ceramah Maulid pada siang hari ini, nasaba iyaro decengnge magello toko megaki agar tidak seddingi iyaro decengnge makessing. Apalagi anu sala narekko dasseddingi biasa mo cocok. Apalagi ko mannessa-nessani deceng, maka wello pada idi maneng, nasaba wita jakku liwa'ni tette 2. Kira-kira siaga wettu darekka maccarama, Bu? Nasaba iya biasa walluko mappisau. Iya. Siaga kira-kira wettu, sijang atau dilanjut pura assara? Ai, de' ga mennung. Mangatta wita iye, de' nalokko mammoli wita tau iye. De' to nalokko mammolu-molu. Ha? Ya, insyaallah sebelum asar kita selesaikan. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama berbahagia. Pada laoni mai simata sukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak mengucapkan kalimat alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ini merupakan satu jalan untuk memudahkan kehidupan kita, memudahkan rezeki kita ketika kita banyak-banyak mengucapkan syukur, mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Bu, halo Bu, ketika ibu dikasih uang sama suaminya bilang apa? Hah? Oh, alhamdulillah. Paling makkeda sikobanye, de'na genne dibalanca. Tetapi ko makkeda de' tomatoatta dioleh, alhamdulillah, insyaallah itu akan berkah. Allah pasti akan menambahnya. Tetapi kalau kalimat alhamdulillah ini kita rubah menjadi manengka sikobawanye, na de'na genne dibalanca, de'na genne dialliang jilbab dan lain sebagainya, iyaro Puang Allah Ta'ala makkeda aja' namarengi dalle' ero, de' to nasukkuruki. Tetapi ketika kita syukur, sedikit banyaknya mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin, ini adalah sunnah Rasul. Kenapa Rasulullah setelah makan tidak pernah tidak mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin? Idi biasa narekko puraki manre, ah, messo ladde'ka. Ah, de' to gaga mappakoro dare'e. Ko tommi di saliwenna dare'e di Indonesia. Konye di dare'e de' gaga. Ko pura manre messo'i, insyaallah napoadai kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Maka seketika itu kita juga mendapatkan pahala ketika mengucapkan kalimat tahmid di hadapan Allah. Makkotoparo paimeng, massalawa nennia mappassalama masse ri pangolo lao ri Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita jadikan sebagai suri toladan, akkacuera lalenna totongeng linota, barakkuammengngi napabbarakkai Puangnge atotongetta ye, senantiasa kehidupan kita, senantiasa umur kita, yaitu diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi dengan memperbanyak berselawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, sitongeng-tongenna engka tu tellu tanra-tanranna, narekko engkaki mappoji lokka ri Nabitta, engkaki mappoji lokka ri Puang Allah Ta'ala. Tegenaro. Matu latte-lattekaki budi, makana aja to marukka. Iyaro anana'e pessa mati marukka. Yang jelasna de' to nasilulla gara-gara tello. Ya, iyaro ibu-ibu e de' na cocok ko marukkai. Ya. Yang pertama, ketika kita dengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mega kere bulu-bulutta, yarega na de'? Jujur, jawab dengan jujur, Bu, ya, Pak. Ketika kita mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko mangkalingaki to mangaji, apakah itu di HP atau kita lihat langsung, apakah engka mekere bulu-bulutta, yarega na de'? Oke, de' ga, Ustaz. Kecuali kalau artis de' akademi, napi seddi toko bulu-bulu e. Oh, tabale'i, berarti pappojitta denya koro. Tetapi iyaro di artis e. Narekko engka moi kere bulu-bulutta na dicalingeki ero adanna Puang Allah Ta'ala, dissengi hikmana di kandunganna, maka kita juga akan mendapatkan pahala, iyanaro mancaji laleng namaseki Puang Allah Ta'ala. Contoh, nasaba idi manengnge engka maneng HP-ta, anak-anak tomatoa, anak dara, yarega tengnga-tengnga, engka maneng HP-na, bahkan lebih dari satu HP-nya. Ketika dibuka HP-nya Facebook, mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, to mattadarus, yarega mallagu, engkaga dipaddenreng iyaro siaranna HP-ta, yarega dipaluppe? Ah, jujur, Bu. Ah, narekko tanda-tanda dipaluppe'i, berarti madodong mopa pappojitta. Pa biasa to ko mangaji tappa makate dacculinna. Oh, perlu diru'yah ya. Mega seta di watakkalena. Tetapi insya Allah ketika kita dengarkan, dikumandangkan, yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya Allah memperlihatkan kemuliaan Al-Quran ini secara nyata, iyaro to mabbissa penne, napajai mabbissa penne nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro to mammotoro e leppa cinampe, iyaro to mangoto e leppa cinampe. Tetapi itu tidak dirahsia, itu dirahasiakan oleh Allah, sehingga iyaro megangngi jama-jama linona. Bayangkan, ketika bunyi masjid, itu secara hakikatnya tidak ada boleh aktivitas yang kita lakukan selain bertafakur dan meninggalkan pekerjaan rumah menuju berbondong-bondong ke masjid. Tetapi ko de' gaga iyaro, berarti ai madodongi teppe'e. Parellu diasah. Bagaimana mengasah iman ini adalah memperbanyak mengingat zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro diasengnge sikkiri bukan hanya mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, tetapi apa yang Allah ciptakan ini, ketika kita melihat latte-latte'i, makkeda tujuanna Puang Allah Ta'ala napancaji yede batang uttie, napancaji Puang Allah Ta'ala ye ajue, lalu kita bisa maknai, maka di situlah zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, iyaro denre sambutanna yang mewakili Petta Lura, iyaro lo waccaramang. Sekarang ini kondisi panas, cuaca panas ketika siang hari, malam hari itu adalah hujan. Tetapi syukur kita di Bone, nasaba hujan ini narekko pole bosie millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro parellau doangenna bosie maponco'mi, bapak-bapak, ibu-ibu. Allahumma sayyiban nafi'an. Eh Puang, barakkuamma iye bosie engke mancaji manfaat lokka ri taneng-tanetta. Narekko lokka ri taneng-tanetta termasuk idi iye, taneng-tanengenna manekki Puang Allah Ta'ala. Aja makkeda, "We bosisi, pellasi." Ini tanda-tanda berarti kita tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro langsung dipoada, "Allahumma sayyiban nafi'an." Di berita ini kita lihat beberapa saudara kita yang ada di Sulbar, di sana gempa, bapak-bapak, ibu-ibu. Di sana hujan lebat, banjir. Alhamdulillah, kita di Bone ini bosi loppo mopi nawarekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko mega mopa to makessing konye di lise'na kampotta, maka yakin dan percaya bencana akan hindarkan Allah kepada kita. Tetapi narekko megani to maja ketimbang to madeceng, maka bukan lagi berkah yang Allah turunkan, tetapi bencana. Makanya inilah tugas-tugas kita, bukan hanya tugas pendakwah, bukan hanya tugas dai, tetapi semua manusia menjadi tugas untuk menyerukan yang namanya kebaikan, ripatassale pole ri jae. Iyaro tugasta maneng, bapak-bapak, ibu-ibu. Makkeda denre arahanna Pak Seklur, narekko meloki messu di bolata, taita lalo komporo'ta, taita laloi listrikta. Pura manenni dijaga iyaro, tetapi de nasokku narekko iyamiro bawang muamati. Magelloni sempajatta, magelloni hubungatta lao ri padatta rupa tau, makessing toni aga senna cala'na bolata, itanna bolata, engka toni magguru, insya Allah, dena napa natiwiki tu lokka kebakarangnge ro Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyaro carana, guru, anre gurutta Kiai Haji Muhammad Nur, ini adalah guru saya, dia sampaikan di pengajian, narekko melokko nahindari iyatu diasengnge abala kebakaran, narekko menre'ko di tana marajae, calingaki, Bu. Apalagi ini musim umroh ini, kesempatan. Sekarang enak sekali mau video call saudara kita yang ada di Mekah, saudara kita yang ada di Madinah, enak sekali. Iyaro narekko melo'i dihindarkan alemu pole ri apie, maka narekko menre'ki di tana marajae, yaregga engka selessuretta menre umroh, illo tulung laloki di selessuretta, ellingakka kitta riasengnge Al-Azkar. Iyaro zikir-zikir di dalamnya. Tetapi ini kitab bukan hanya dibeli, tetapi lokka ri to maccae minimal engka seddi bab dissekkoro bettuanna ri lalenna kitab Al-Azkar ini. Ketika iyaro Al-Azkar ada di rumah kita, maka api ini akan jauh dari rumah kita. Iya, coba yang ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu, kitab Al-Azkar, jangan terjemahannya, tetapi kitab gundulukna. Dasa kitab gunduluk, de gaga bersihna. Dulu baca, Bu. Ko de bisa bacai, lokkani di Songkorecca, insya Allah. Tegani? Ustaz Piang ini, alena matu pagguruki, namo seddi bab. Iya, kita kuasai bab. Kalau ada saudara kita telepon cepat. Makkeda Pak Ustaz, millo tulukka, lokka dellinga kitta Al-Azkar, sapparakka ketu. Paling iyaro ditelpongnge, makkeda agana, tegana diaseng. Akkutanako ketu diara'e. Iye. Arab sekarang alhamdulillah sudah banyak pintar bahasa Indonesia. Kenapa? Karena rata-rata pembantunya itu orang Bugis. Makanya orang Bugis ini di mana-mana, bapak-bapak, ibu-ibu. Ketika kita naik ke Madinah, mega to togi. Loki di Makkah, mega to togi, Masya Allah. Mega to togi di lino. Lokaki di lembaga, mega to to Bone. Mega to togi. Makanya ro bagaimana ini penjahat dikurangi, bapak-bapak, ibu-ibu. To makessi disappa, to makessi dipadecengi. Ini yang kita bina. Barakkuammengngi ro barakka napaturung Puang Allah Ta'ala ri lalenna kampotta. Lalu kemudian, aga sitongeng-tongenna iyaro peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallam, iyanatu nye mancaji tanra-tanra seddi pappojitta lokka ri Nabitta. Saya pernah ditanya, "Pak Ustaz, Maulid ini tidak pernah dilakukan Rasul." Kalau tidak pernah dilakukan Rasul, kita coba buka kitab, banyak buku-buku literatur yang menjelaskan perjalanan hidup Rasulullah sallam. Iyaro Nabitta, minggu-minggu mammaulid. Mammaulid itu adalah hari kelahiran. Itu maulid bahasa Arab. Bahasa Ugina, maulu. Idi to Bone makkedaki mammulu, mammaulu. Bettuanna ro maulid mato, bahasa Arab ditransfer mencaji Ugi, mencaji mulu. Maulid mencaji mulu. Contoh, mohon maaf, Pak, di, narekko engka sama asenna. Abdul, napancaji Ugi, mancaji beddu. Padahal begello asenna Abdul. Abdul itu hamba, mancaji beddu, dega bettuanna. Mohon maaf, Pak. Ini hanya contoh. Itu bagaimana kecintaan kita ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui peringatan Maulid ini yang kita adakan setiap tahunnya. Tetapi iyaro Nabitta, narekko narapi esso Seneng, dia bermaulud, asenna memperingati hari kelahirannya. Sehingga salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Su'ila an saumil isnain." Saya ingin bertanya kepada Rasul, kenapa setiap hari Senin engkau berpuasa? Padahal engkau adalah maksum, sudah dijamin masuk ke dalam surga. Iko nanaseng lise'na suruga, manengka narekko esso Senengngi, de nengka de mualpa mappuasa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Itu tanda kesyukuran saya, nasaba iya esso Senengnge esso dipancajika, narekko narapi siseneng depan, sukkuruka ri Puang Allah Ta'ala, nawereng mopa umuru malampe Puang Allah Ta'ala, sehingga pada hari Senin saya berpuasa." Lalu kemudian yang kedua, kenapa saya berpuasa, kata Rasul? Nasaba iyaro esso Senengnge, di situlah pertama kali Allah menurunkan wahyu kepada Rasulullah, "Iqra bismi rabbik," jatuh pada hari Senin. Itulah Rasulullah ini berpuasa pada hari Senin. Idi, Bu, Pak, biasa moki mammaulid, mappuasa. Makkeda biasa, Ustaz, lokka ka di toko, aga senero? Di mallna Bone, melli kue beppa tar, melli tona liling. Maka iyatu tania budayana Nabitta, tetapi budayana to Amerika iyarega Eropa. Iga lo maceri, iga lo mapuji. Nabitta ga to Eropa, pasti makkedaki Nabitta, salai iyatu kue ulang tahungnge. Iyatu ana'ta narekko millo doi, pasti tari, pasti majjallo, apalagi loi melli beppa. Robai, makkeda makkokkoe na, au pada malampe cara mai dereka tisu. Rube makkokkoe, narekko narapi esso ancajingemmu appuasako ri Puang Allah Ta'ala, puasa sunna'ko lokka ri Puang Allah Ta'ala, narekko narapini buka, ollini sibawammu lokka manre-anre, se nyamenna. Narekko melliki beppa, muaga senna, mupatui lili nappa museppung, tennia bayaro anana'e madosa, tetapi lokka to di tomatoanna. Kelak di hari kemudian ditanya, "Kenapa engkau membiarkan anakmu mengikuti budaya, bukan budaya orang Islam?" I, makkedai alena nasello, tetapi iko marengi doi, ambe'na anakna ulang tahun, indo ambo'na dicalla to. Makanya purani memperingati Maulid ye, dena tu gama tu ulang tahun. Apalagi ko nenek-nenek, ibu-ibu ulang tahun, wae kalalle pedita. Iye. Majjoge-joge masseppu liling, nenek-nenek ini, weh, ndak cocok ibu-ibu, bapak-bapak, iya. Rubah. Sekarang kita harus berpikir, masih adakah engka moga decekku, mega moga appalakku, magello moga sempajakku, dan lain sebagainya. Itu yang kita pikir. Aja tosi diala HP ta, weh, dia dipaja mati to. Padahal umurnya ini yang bersangkutan kurang lebih 50 tahun, 60 tahun. Magi mati to tosi ki, Puang. Elo to ka seddi mancaji artisna. Oh, terlambat ni. Tennia na wettu makkokkoe mancaji artis ki. Macawe ni umuru'ta nala Puang Allah Ta'ala. Tapadecengi ni sempajatta. Tapadecengi ni pittara sekke'ta. Tapadecengi ni passidekkata. Aja na mega dipikkiri. Weh, jelek sekali ketika kita lihat TikTok, nenek-nenek ni kasi'na, elo mopi mancaji artis. Tetapi apa yang kita ini harapkan, bagaimana anak-anak kita yang kecil ini, itulah generasi kita nantinya. Iya. Iyaro matu generasitta anakta iya tidak ada yang bisa tahu. Boleh jadi anak kita ini bisa menjadi pemimpin, anak kita ini bisa menjadi hafiz Quran. Tidak ada yang tahu. Makanya bina anak kita menjadi anak soleh solehah. Saya lupa hormati tadi ini, kalau tidak salah YouTuber dari Ipang Pacubbe ya. Ipang Pacubbe ini bagus kalau kita bisa bikin komunitas. Artinya apa? Di mana pun kita lihat, saksikan ada penceramah, kasih masuk di YouTube. Ada anak-anak yang mengaji, apalagi ada program, apa, teman-teman dai ini atas respon dari Bapak Bupati Bone, yaitu para dai, para hafiz Quran, ada simaan. Iyaro simaan, mappammula juz 1 lettu juz 30 dibaca, dihafal, tidak dibaca, dihafal. Silakan kalau ada masjid yang menginginkan, sampaikan kepada Nahdlatul Ulama, pengurus Nahdlatul Ulama, jamaah Qurra, Hafiz Nahdlatul Ulama, dia akan mendatangi kita. Iyaro makkeda anre gurutta, narekko engka pakkapala Quran, aja musuro medde tu pakkapala Quran narekko de muala barakka. Bettuanna aga? Narekko engka misseng pakkapala Quran tama di kampommu, tappa arengngi wae. Tabe Ustaz, tajappi-jappi jolo cedde barakka, barakkuammengngi anakku engki mancaji pakkapala Quran. Insya Allah itu mancaji laleng barakka, dipinungangngi anakta mancaji tawe, iya tu anakta kelak nanti narekko magello moi didikanna juga akan menjadi hafiz Quran. Idi de apo, nasaba makurang teppe'ta, matanre sikolata, madodo pahang, makkeda aga to siaro ustaz e. Lona seppu-seppu dan lain sebagainya, de'ga hubungannya. Tetapi itu sangat erat kaitannya ketika bina anak kita engka toni ro barakka'na Puang Allah Ta'ala, maka kelak anak kita ingin menjadi hafiz Quran. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana, Bu? Ditambah atau dikurangi? Hah? Ditambah. Ya, Pak, lebo ameng aserae na de disedding. Ya. Jadi matu, Bu, ko narekko malampe ni ceramaku, tangngabani jatta atau asemme-semme ni, insya Allah saya sudah pahami. Itu, Ustaz, sudah panjang itu, asemme-semme ni. Jadi aja lalo ga massemme. Ko massemme matur pajai. Perengi jolo di, pakai ada panrasa ki, Ustaz. Kenapa maulid ini kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mayoritas ketika ada peringatan maulid, megangngi makkunrai na ruane. Iyaro wita kunye hadere ede, megangngi makkunrai na ruane. Magi nasaba megangngi tu ruane marengkalinga ada di indona'na. Makkeda iko nallokka ko engka toni mitte, lettu toni tu dia. Iyaro wissengnge, de wisseng ko didare'e. Kemudian yang kedua, kenapa banyak perempuan? Sejarahnya perempuan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf, sebelum adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narekko engka melo mammana iyaro orang Yahudi ketika belum ada Rasulullah, ditajengi makkeda agaro jenis kelaminna anak-anak melo najajiang. Narekko nitai jenis kelaminna makkunrai, matteru diala iya makkunraie, nappa dilemme tuo-tuo. Nasaba makkeda iyaro riolo, iyaro makkunraie de nulle mappallau. Tetapi narekko ruane, makkeda piara laloi, iyatu malessi maggalung, iyatu malessi mengembala kambing, iyatu malessi mengembala onta, malessi maddare, sehingga bina laki-laki ini. Tetapi kelahiran Rasulullah sallam, maka perempuan dan laki-laki ini diangkat harkat dan martabatnya, kedudukannya sama dengan laki-laki narekko persoalan pekerjaan. Aro ditani makkokko, alhamdulillah, engka tona gubernur makkunrai, engka tona bupati makkunrai, apalagi kepala desa mega ladde, apalagi kepala dinas mega ladde makkunrai. Itu buktinya bahwa perempuan dan laki-laki diangkat harkat dan martabatnya sederajat dengan laki-laki. Tetapi sabbaraki, Bu, narekko meloki pappadai di saliwenna bolata sibawa di lalenna bola, dena cocok. Narekko engka makkunrai matanre pangka'na nalakkainna, narekko tama'i di sappona bolana, tette'ko mancaji ibu rumah tangga. Sabbaraki, Ndi, tamaki mabbissa penne. Aja tosi lakkaimmu suro mabbissa penne mannasu. Makkeda, "Iya he kepala dinas ka, kepala desa ka, iko mbe lokka mabbissa penne, iyarega massessa." Au dena cocok, neccang agama. Narekko engka makkunrai bangsana iyede, pasti magiro silo maddereke. Narekko engka makkunrai yakin na percaya pasti maddereke. Magelloni pappidalle'na Puang Allah Ta'ala, tetapi dena paja maddereke. Magai naparenta lakkainna. Ha. Iyaro idi lapong lakkai, narekko messu pole di sappo bola, iyaro bineta pahami jamanna. Iya tosi makkeda, "Wah, na bineku iyaro indo anakku, iyapa parentai." Oh, de na cocok. Persoalan pekerjaan serahkan kepada istri kita, alena ni bawa menentukan kebijakan. Tetapi ko tama idi bolata bineta, maka pekerjaan itu ibu rumah tangga dilimpahkan kepada perempuan. De to gaga mappakkero, Bu, de? Tidak ada ji begitu. Kalau tidak ada ji, alhamdulillah. Kemudian laki-laki, nasaba uruarengngi tawana makkunrai, ruane si. Iyaro uruane, berapapun penghasilan Anda, serahkan sepenuhnya kepada istri. Begitu ji, Bu, suamita? Bu, begitu ji suamita, nakasih semua ji gajinya ke kita atau tidak? Iyaro idi lapong lakkai, aja musobbu-sobbu iyaro pallolongammu. Siaga-siaga are manengngi indo anakta iyaro pallolongatta lalenna esso-essota. Kenapa? Di situ ada berkah. Ketika kita menyerahkan semua penghasilan kita kepada istri, maka semakin datang rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Oh, ini belum mampu, ini belum berkecukupan, dikasih semua istrinya. Tetapi narekko engka mattappi sanru, naseng idi to Bone, ruane mattappi sanru na kantong matu doina, sabbarako, simadodo pappidalle murolona Puang Allah Ta'ala. Narekko engka ruane bangsana iye, siladde'ko makkareso, de gaga muruntu barakka, nasaba maressa musedding muruntu pallolongengnge, yarega dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Caranya, serahkan kepada semua istri. Aga nalo walla densing, Ustaz? Aga nalo upake mattole, misalnya ko pattolei, Allah Subhanahu wa Ta'ala paham apa yang kau inginkan. Iye. Iyaro makkunrai mengerti. Narekko pallolongeng lakkaimmu, penghasilan misalnya 5 juta, aja tosi mukanto manengngi. Nasaba menre kasi bensingnge makkokkoe, mengertiki, makkeda ambo nalani ceddi juta, appana juta wala, nasaba iyanatu mupake lokka lola-lola sappa dalle melli bensing. Itu bagus. Pangka to indo anak dereng, dena nengka ditero bakkena. Pura dabbera dena nengka tegani cappuni. De to gakko di darre, kotomi di saliwenna Indonesia. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro peringatan Maulid, magiro nasi engka tello, magiro nasi engka batang utti. Khususnya kita di Indonesia Timur, apalagi di Bone ini, ketika peringatan Maulid, pasti ada telur, pasti ada hiasan male yang kita bawa dari rumah ke masjid. Iyaro diasengnge male. Kenapa? Karena engka hikmah agguru maloppo, melo diruntu ri tujunna apa yang kita bawa ini, yang sudah kita niatkan untuk sedekahkan kepada orang yang hadir dalam memperingati Maulid ini, engka tu agguru melo napaggurungakki ri tujunna iya telloe, engka melo napaggurungakki ri tujunna sokkoe sibawa bura uttie. Makana to riolota makkeda, ya, ndak to di sini. De tu nanessa gau'mu, pemmali tu gau'mu, narekko de gaga utti sibawa manu. Bah, de nakkeda iyaro to riolota, narekko engka gau'mu, narekko de gaga manu sibawa utti, madosa ko tu. Dia tidak mengatakan dosa. Tetapi pamali itu manyameng diruntu idi to dimunrie. Ko makkeda pemmali mi tauni. Mutudangi tu angkolungnge pemmali. Magi nasaba riolo depa ga lampunna peleng. Ye. Apalagi ko ruwengi mutudangi mabbettulosi dijai maddari jarinna indo'ta. Makana makkeda pemmali, de usah jelas kako. Anggala maneng ka mappakro indo, akkeda bapa mali. Selain de di pemmali. Pada iya. Narekko de gaga engka gau'ta na de gaga utti sibawa manu, itu dianggap pamali. Bettuanna aga disuroki magguru. Apa maknanya ini pisang? Pisang ini banyak sekali manfaatnya, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Baik kepada kita selaku manusia, lokka di olokoloe, makkeguna ladde'i iyarodo, aga senna uttie. Contoh, iyaro bura uttie, bapak-bapak, ibu-ibu. Pohon pisang ini, pohon pisang ini de tu gaga, de nallempu, pasti maluru iyarodo batang uttie. Makkeda de tu, Ustaz, iyaro engka cedde bolaku iya tanengi, majjekko cedde mappake, majjekko nasaba matane buana. Tetapi ko de ga buana pasti maluru. Jangankan buah, iyanaro babura uttitta di monriro, magelette cedde makko, nasaba mega ladde tellona. Oh. Sudah asar ini. Ya, sisa 5 menit. Nasaba meloka marekki dolo, aga senna, hikmah, modala lisu pole ri bolata, supaya engka diruntu hikmah. Jano bahas ri ero burautte siba kelloe. Langsung saja. Iyaro idi bapak-bapak, ibu-ibu, makkokkoe simapeddi lekketa siba uttuta. Ya, jadi mohon maaf narekko engka dokter okkoe. Bukan berarti jangan makan obat dokter. Tetapi ada semua di dalam Al-Quran, engka manengngi ri lalenna sempajatta. Tegana dibaca narekko mapeddi lekke siba peddi uttu, parello doangenna Nabi Musa wettunna dipeppe pole Fir'aun. Engka di lalenna Akorangnge, terdapat di dalam surah Al-Qasas ayat 24. Iyaro gellona makkokkoe HP-ta, namo de direwe mita Quran, dibuka HP-ta, engka kerodo, aga senna, aplikasi Al-Quran bisa dibuka. Al-Qasas ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Iyanaro mubaca, muakkai jarimmu seppungi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mugoggorangi di lekkemu mapeddi'e sibawa uttumu, insyaallah. Siminggu muamalkan iyede, tappa makkedewe manyameng seddi pappeneddikku. Nero biasa obat dottoro siwanre, ko de pura wanre, mapeddisi. Alhamdulillah, barakka'na adanna Puang Allah Ta'ala salawa'e, iyanaro mancaji pabbura lokka di idi. Kemudian yang kedua, engki di lalenna sempajangnge. Tegiro monro ero pabbura uttue, sibawa peddi lekke'e, engki di sempajangnge, di olona sempajang parellu subue, yarega sempajang sunna qabliyah. Wah. Iyanatu maressa, Ustaz, paya sempajang subuhku tettenneng, jadi dena wassempa massempajang sunna. Au, sinnatti simapeddi uttumu siba lekkemu. Iya. Engki dolona sempajang subue. Tetapi beda sempajang bawa, bapak-bapak, ibu-ibu. Engka iyanaritu surah dibaca di munrinna surah Al-Fatihah di rakaat pertama, kita membaca surah Al-Insyirah. Yang mana tadi TKTP ya? Apa itu surah Al-Insyirah? Ya. Ai, de taga manu. Al-Insyirah agana. Si dibaca ye. Pasti makkedaki matu, "Wah, iya matoro pale, Ustaz." Desengnge Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Ini pernah kejadian, saya bercerita sedikit. Iyaro biasa nasaba saya juga ini kerja menjadi penyuluh, penyuluh agama di Cina. Itu hari ada calon pengantin. Ye calon botting upadangi. Makkadaka ngajiki dolo. Aga dibaca, Ustaz? Maka bacani Al-Fatihah. Weh, napponga natare napase'na, makkadaka, "Au, pallagu tu iya." Pa 5 menne depa na ngaji. Ternyata makkeda, "Posoka, Ustaz." Kamanaka? De wissengngi, de wadesseng Al-Fatihah. Maka massempajang mokki ga? Makkeda, "Iye, massempajakka." Aga dibaca di sempajatta? "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka iyatu iya ne Al-Fatihah iya matotu. Makkeda, "Alhamdulillah," nappi kasi wisseng. Loni kanakna, tetapi nappi nisseng makkeda, "Alhamdulillah, Al-Fatihah mato pale." Pada denre. Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Di rakaat yang kedua, setelah Al-Fatihah, kita membaca surah Al-Fil. Tegede Al-Fil. Itu Rasulullah dilahirkan pada tahun gajah 570 Masehi. Iyaro daseng Al-Fil, iyanaritu Alam Tara Kaifa. Iyanaro mubaca, mugossokangngi lekkemu sibawa uttumu, narekko engka mopa wettu, depa nassempajang parellu tauwe nasaba engka menne'na, akkani jarimmu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, museppungngi, nappa mugogorang iyaro dipeddimu, uttumu sibawa lekkemu. Insyaallah, satu minggu engkau amalkan, maka itu akan sembuh. Tetapi narapi siminggu napaja iyaro lasamu, mupaja massempajang, pada maddokkokko. Jadi aja mucapai, Bu, di. Pura muamalkan musalai, manrasaki. Kemudian yang paling terakhir, paling terakhir. Nasaba kita di Bone ini, perceraian di Bone ini urutan kedua setelah Makassar. Kenapa? Banyak orang tidak bersyukur, banyak orang yang tidak mampu mengarungi kehidupan rumah tangga, dua jenis yang berbeda, tidak mampu menerimanya. Maka engka ulo melo upaggurungakki. Kenapa Anda pisah cerai dengan suamita? Maka dia lakkeku botting paru karena sina saleka, napuji lokka di warung kopi tudang-tudang. Maka sabbarani narekko engka lapong lakkai, silokka di warung kopi tenye tu kopinna nacading. Wedding jaji pabbalu'na, yarega engka nere sissa di warung kopi, namalanyuna idi. Atau malolona idi. Makanya berikan pelayanan terbaik ibu-ibu ya. Ini doa, tennya baca tetapi gau. Magi, Pak, upagguruni indo anakta? Oh, waseng de, jadi jaji. Agar dibaca, de dibacai, gau bawang. Tanya suamita kebiasaannya. Ko napuji minung kopi, be, malemma ladde durage tu lakketta narekko parinung kopi. Tetapi narekko tenya parinung kopi, sabaraki, de wisseng iya. Lokani sappa laingnge. Makkeda tena puji aga senna lakkekku, oh, de wisseng iya ko teng. Tetapi kalau kopi, insya Allah berkah. Iyaro engki matu, heraki. Pak diamalkannya matu, tongetto naseng ustaz e. Jadi koloni lokka di jama-jamanna iyaro lakketta, sinruni iyaro kopie, pattama di kacae. Aga ripoada, Bu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, barakka'na salawa'e, mapettang manengngi, mapettangngi matanna lekkekku mita janda di saliweng, iyarega makkunrai di saliweng bola, sipada pettanna kopie. Tetapi padecengi, aja mupasibalikangi di, Pak, biasa iyaro silettiku, mappakero pengantin baru tetapi tidak, dena rujuk, dena magello, magai, dena sipuji. Ternyata makkeda iyaro mupadakka ustaz, dena kanre, maka aga mupau, makkedai mapettangngi matanna lakkekku mitaka, sipettangngi sipettanna kopie. Oh, sinnatia. Maka padecengi. Pasala cedde bawana tabbale, pade mabela lakketta. Depa nacappu kompa lanjutanna. Mutappasi gollae, iyaro gollae makkeda, macenningngi matanna lakkekku mitaka, sipada toha cenninna gollae. Ya, iyaro gollae degaga mapai. Magani ustaz, depa. Matu biasa, kebiasaan kita membuat kopi atau teh diputar ke mana? Putar ke kanan. Hah? Ini rubah spesial buat suamita, putar ke kiri, tidak putar ke kanan. Putar ke kiri, pappada narekko mattawafaki di Baitullah, wakkapitu, de nawedding kurang wakkapitu, de to nawedding wakka lebbi wakkapitu. Digaru wakka kiri, de nawedding kurang wakkapitu, de to nawedding lebbi wakkapitu, insya Allah. Melo iga macenning mapai, sabarako ambo, inunni. Iyanatu mancaji, aga senna gau, iyatu lakketta musu, namamusuro massu di bola de to nalo. Apalagi narekko mutambaini, iyaro narekko lakkemu pole jama-jamanna, mucawa-cawa cabberu, nappa sappuru ilekke'na musanjung-sanjungi, kamu adalah suami yang terbaik, kamu adalah laki-laki yang aga senna, yang pernah aku kenal. Nappa mubacanga salawat lekke'na mucapu-capui, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Namualangi passeri lakkemu massu di bola de to nalo. Mage barakka'na salawa'e. Itulah yang kita amalkan. Sikoniro kapang wala ada siparingerangeng, nasaba tama'ni wettu assara'e, insya Allah. Narekko melo mopi, aga senna guru, insya Allah berhubungan sama Ustaz Piang. Maka diundang pe mayar Ustaz e. Mega mopa doana de dissengi. Keterbatasan waktu, maka lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kehadiran kita ini berkah. Apa yang kita bawa untuk sedekahkan ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi satu kebaikan, menjadi satu pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ketika ada kurangnya, itu datangnya dari saya secara pribadi, manusia biasa. Ketika ada benarnya, المولى ونعم النصير. ثم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Yang terhormat Bapak Lurah Tibojong, yang dalam hal ini diwakili oleh Sekretaris Lurah, yang saya hormati dan saya banggakan kakanda saya, alhamdulillah, kita doakan beliau ini naik satu tingkat dari kepala seksi menjadi kepala bidang di perdagangan, ya. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan jamaah atau pengurus Masjid Nurul Falah lingkungan Dare'e, Kelurahan Tibojong kalau tidak salah. Yang saya hormati rekan-rekan jamaah juga dari Songko Recah. Yang teristimewa adinda saya, ini satu almamater di pesantren. Insya Allah kita doakan menjadi hafiz Quran. sekarang ini menjadi imam Songkoreca. Jadi kalau tidak ada yang kenal beliau ini, berarti jarang ke masjid Songkoreca salat berjamaah. Tetapi kalau selalu berjamaah, apalagi laki-laki, pasti nisseng adinda ta ye, Pian. Nah, begitu bangga kita tadi menyaksikan anak-anak kita tampil, apalagi ketika ada anak kita yang menjadi hafiz Quran. Nah, itu luar biasa, bapak-bapak, ibu-ibu. Ini hafiz Quran ini nanti akan menjamin 10 orang masuk ke dalam surga ketika ada hafiz Quran yang memanfaatkan hafalannya di tengah-tengah masyarakat, itu ada jaminan 10 orang dia tarik masuk ke dalam surga. Nah, makanya silakan cepat-cepat berkenalan kepada adinda ini. Kalau tidak salah adinda ini masih cowok. Makanya sissenni, namo sissenni, nangerattoki matu desseng monri Puang Allah Ta'ala, oh, iyelo utare, apalagi narekko menjadi teman hidup. Dan sama-sama kita hormati Babin Kamtibmas yang sempat hadir atau yang mewakili Pak Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya bapak-bapak, ibu-ibu, degaga anakta lokka di masiji e, maka hari ini sunyilah kedengarannya masjid kita ketika saya sampaikan salam. Magi nasaba anak-anak seddi mama syahoro angkelinga sammenna. Tegiro ibu e, tegiro bapak e. Iye. Loki ga runtu barakka, Pak? Loki runtu barakka, Bu? Kalau loki runtu barakka, maka perbanyak menyampaikan salam, apalagi menjawab yang namanya salam. Iyaro narekko purani diangkalinga engka bere selleng, wajibni tu dijawab i. Disissengga yarega de disisseng iyaro bersangkutan, narekko mangkalingaki bere selleng, maka wajib hukumnya kita menjawab. Insya Allah, saya yakin dan percaya jamaah Masjid Nurul Falah ini menjawab dengan dalam hati. Tetapi kalau tidak dijawab, bapak-bapak, ibu-ibu, weh, mantasaki, madosaki. Makanya bagaimana kehidupan kita berkah, banyak-banyak mengucapkan salam dan banyak-banyak menjawab salam. Upakkulingi pemeng, barakkuammengi kehadiratta di lalenna masiji ye, engkaki runtu barakka, bukan hanya tahun, setiap tahun kita mengadakan peringatan Maulid, tetapi di dalam peringatan itu ada hikmah yang kita petik, ada hikmah yang kita dapat, lalu kemudian aplikasikan di tengah kehidupan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Mappakko mettoni ro volumena suarata, mungkin karena pengaruh cuaca, termasuk saya ini agak-agak sedikit serak-serak basir sammekku, tetapi insya Allah mudah-mudahan saya dikaruniai mampu, apa, diberikan amanah ini menyampaikan tausiah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin bin Abdillah sayyidul anbiya'i wal mursalin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Lebbi riolo, Pak, Bu, upammulai ceramah Maulid pada siang hari ini, nasaba iyaro decengnge magello toko megaki agar tidak seddingi iyaro decengnge makessing. Apalagi anu sala narekko dasseddingi biasa mo cocok. Apalagi ko mannessa-nessani deceng, maka wello pada idi maneng, nasaba wita jakku liwa'ni tette 2. Kira-kira siaga wettu darekka maccarama, Bu? Nasaba iya biasa walluko mappisau. Iya. Siaga kira-kira wettu, sijang atau dilanjut pura assara? Ai, de' ga mennu. Mangatta wita iye, de' nalokka mammoli wita tau iye. De' to nalokka mammolu-molu. Ha? Ya, insyaallah sebelum asar kita selesaikan. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama berbahagia, pada laoni mai simata sukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak mengucapkan kalimat alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ini merupakan satu jalan untuk memudahkan kehidupan kita, memudahkan rezeki kita ketika kita banyak-banyak mengucapkan syukur, mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Bu, halo Bu, ketika ibu dikasih uang sama suaminya bilang apa? Hah? Oh, alhamdulillah. Paling makkeda sikobanye, de'na genne dibalanca. Tetapi ko makkeda de' tomatoatta dioleh, alhamdulillah, insyaallah itu akan berkah. Allah pasti akan menambahnya. Tetapi kalau kalimat alhamdulillah ini kita rubah menjadi manengka sikobawanye, na de'na genne dibalanca, de'na genne dialliang jilbab dan lain sebagainya, iyaro Puang Allah Ta'ala makkeda aja' namarengi dalle', de' to nasukkuruki. Tetapi ketika kita syukur, sedikit banyaknya mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin, ini adalah sunnah Rasul. Kenapa Rasulullah setelah makan tidak pernah tidak mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin? Idi biasa narekko puraki manre, ah, messo ladde'ka. Ah, de' to gaga mappakoro dare'e. Ko tommi di saliwenna dare'e di Indonesia. Konye di dare'e de' gaga. Ko pura manre messo'i, insyaallah napoadai kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Maka seketika itu kita juga mendapatkan pahala ketika mengucapkan kalimat tahmid di hadapan Allah. Makkotoparo paimeng, massalawat nennia mappassalama masse ri pangolo lao ri Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita jadikan sebagai suri toladan, akkacuera lalenna totongeng linota, barakkuammengngi napabbarakkai Puangnge atotongetta ye, senantiasa kehidupan kita, senantiasa umur kita, yaitu diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi dengan memperbanyak berselawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, sitongeng-tongenna engka tu tellu tanra-tanranna, narekko engkaki mappoji lokka ri Nabitta, engkaki mappoji lokka ri Puang Allah Ta'ala. Tegenaro. Matu latte-lattekaki budi, makana aja to marukka. Iyaro anak-anak e pessa mati marukka. Yang jelasna de' to nasilulla gara-gara tello. Ya, iyaro ibu-ibu e de' na cocok ko marukkai. Ya. Yang pertama, ketika kita dengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mega kere bulu-bulutta, yarega na de'? Jujur, jawab dengan jujur, Bu, ya, Pak. Ketika kita mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko mangkalingaki to mangaji, apakah itu di HP atau kita lihat langsung, apakah engka mekkere bulu-bulutta, yarega na de'? Oke, de' ga, Ustaz. Kecuali kalau artis de' akademi, napi seddi toko bulu-bulu e. Oh, tabbale i, berarti pappojitta denya koro. Tetapi iyaro di artis e. Narekko engka moi kere bulu-bulutta na dicalingeki iyaro adanna Puang Allah Ta'ala, dissengi hikmana di kandunganna, maka kita juga akan mendapatkan pahala, iyanaro mancaji laleng namaseki Puang Allah Ta'ala. Contoh, nasaba idi manengnge engka maneng HP-ta, anak-anak tomatoa, anak dara, yarega tengnga-tengnga, engka maneng HP-na, bahkan lebih dari satu HP-nya. Ketika dibuka HP-nya Facebook, mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, to mattadarus, yarega mallagu, engkaga dipaddenreng iyaro siaranna HP-ta, yarega dipaluppe? Ah, jujur, Bu. Ah, narekko tanda-tanda dipaluppe'i, berarti madodong mopa pappojitta. Pa biasa to ko mangaji tappa makate dacculinna. Oh, perlu diru'yah ya. Mega seta di watakkalena. Tetapi insya Allah ketika kita dengarkan, dikumandangkan, yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya Allah memperlihatkan kemuliaan Al-Quran ini secara nyata, iyaro to mabbissa penne, napajai mabbissa penne nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro to mammotoro'e leppa cinampe, iyaro to mangotoe leppa cinampe. Tetapi itu dirahasiakan oleh Allah, sehingga iyaro megangngi jama-jama linona. Bayangkan, ketika bunyi masjid, Itu secara hakikatnya tidak ada boleh aktivitas yang kita lakukan selain bertafakur dan meninggalkan pekerjaan rumah menuju berbondong-bondong ke masjid. Tetapi ko de' gaga ro, berarti ai madodongi teppe'e. Parellu diasah. Bagaimana mengasah iman ini adalah memperbanyak mengingat zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro diasengnge sikkiri bukan hanya mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, tetapi apa yang Allah ciptakan ini, ketika kita melihat latte-latte'i, makkeda tujuanna Puang Allah Ta'ala napancaji yede batang uttie, napancaji Puang Allah Ta'ala ye ajue, lalu kita bisa maknai, maka di situlah zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, iyaro denre sambutanna yang mewakili Petta Lura, iyaro lo accaramang. Sekarang ini kondisi panas, cuaca panas ketika siang hari, malam hari itu adalah hujan. Tetapi syukur kita di Bone, nasaba hujan ini narekko pole bosie millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro parellau doangenna bosie maponco'mi, bapak-bapak, ibu-ibu. Allahumma sayyiban nafi'an. Eh Puang, barakkuamma iye bosie engke mancaji manfaat lokka ri taneng-tanetta. Narekko lokka ri taneng-tanetta, termasuk idi ye, taneng-tanengenna manekki Puang Allah Ta'ala. Aja makkeda, "We bosisi, pallasi." Ini tanda-tanda berarti kita tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro langsung dipoada, "Allahumma sayyiban nafi'an." Di berita ini kita lihat beberapa saudara kita yang ada di Sulbar. Di sana gempa, bapak-bapak, ibu-ibu. Di sana hujan lebat, banjir. Alhamdulillah, kita di Bone ini bosi loppo mopi nawarekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko mega mopa to makessing konnya di lise'na kampotta, maka yakin dan percaya bencana akan hindarkan Allah kepada kita. Tetapi narekko megani to maja ketimbang to madeceng, maka bukan lagi berkah yang Allah turunkan, tetapi bencana. Makanya inilah tugas-tugas kita, bukan hanya tugas pendakwah, bukan hanya tugas dai, tetapi semua manusia menjadi tugas untuk menyerukan yang namanya kebaikan, ripatassale pole ri jae. Iyaro tugasta maneng, bapak-bapak, ibu-ibu. Makkeda denre arahanna Pak Seklur, narekko melo'ki messu di bolata, taita lalo komporo'ta, taita laloi listrikta. Pura manenni dijaga iyaro, tetapi de nasokku narekko iyamiro bawang muamati. Magelloni sempajatta, magelloni hubungatta lao ri padatta rupa tau, makessing toni aga senna cala'na bolata, itanna bolata, engka toni magguru, insya Allah, dena napa natiwiki tu lokka kebakarangnge ro Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyaro carana, guru, anre gurutta Kiai Haji Muhammad Nur, ini adalah guru saya, dia sampaikan di pengajian. Narekko melokko nahindari iyatu diasengnge abala kebakaran, narekko menre'ko di tana marajae, calingaki, Bu. Apalagi ini musim umroh ini, kesempatan. Sekarang enak sekali mau video call saudara kita yang ada di Mekah, saudara kita yang ada di Madinah, enak sekali. Iyaro narekko melo'i dihindarkan alemu pole ri apie, maka narekko menre'ki di tana marajae, yaregga engka selessuretta menre umroh, illo tulung laloki di selessuretta, ellinga kakitta riasengnge Al-Azkar. Iyaro zikir-zikir di dalamnya. Tetapi ini kitab bukan hanya dibeli, tetapi lokka ri to maccae minimal engka seddi bab dissekkoro bettuanna ri lalenna kitab Al-Azkar ini. Ketika iyaro Al-Azkar ada di rumah kita, maka api ini akan jauh dari rumah kita. Iya, coba yang ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu, kitab Al-Azkar, jangan terjemahannya, tetapi kitab gundulukna. Dasa kitab gunduluk, dega bersihna. Dulu baca, Bu. Ko de bisa bacai, lokkani di Songkorecca, insya Allah. Tegani? Ustaz Piang ini, alena matu pagguruki, namo seddi bab. Iya, kita kuasai bab. Kalau ada saudara kita telepon cepat. Makkeda Pak Ustaz, millo tulukka, lokka dellinga kitab Al-Azkar, saparaka ketu. Paling iyaro ditelpongnge, makkeda agana, tegana biasa. Akkutana ko ketu diara'e. Iya. Arab sekarang alhamdulillah sudah banyak pintar bahasa Indonesia. Kenapa? Karena rata-rata pembantunya itu orang Bugis. Makanya orang Bugis ini di mana-mana, bapak-bapak, ibu-ibu. Ketika kita naik ke Madinah, mega to togi. Loki di Makkah, mega to togi, Masya Allah. Mega to togi di lino. Lokaki di lembaga, mega to to Bone. Mega to togi. Makanya ro bagaimana ini penjahat dikurangi, bapak-bapak, ibu-ibu. To makessi disappa, to makessi dipadecengi. Ini yang kita bina. Barakkuammengngi ro barakka napaturung Puang Allah Ta'ala ri lalenna kampotta. Lalu kemudian, aga sitongeng-tongenna iyaro peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallam, iyanatu nye mancaji tanra-tanra seddi pappojitta lokka ri Nabitta. Saya pernah ditanya, "Pak Ustaz, Maulid ini tidak pernah dilakukan Rasul." Kalau tidak pernah dilakukan Rasul, kita coba buka kitab, banyak buku-buku literatur yang menjelaskan perjalanan hidup Rasulullah sallam. Iyaro Nabitta, minggu-minggu mammaulid. Mammaulid itu adalah hari kelahiran. Itu maulid bahasa Arab. Bahasa Ugina, maulu. Idi to Bone makkedaki mammulu, mammaulu. Bettuanna ro maulid mato, bahasa Arab ditransfer mencaji Ugi, mencaji mulu. Maulid mencaji mulu. Contoh, mohon maaf, Pak, di, narekko engka sama asenna. Abdul, napancaji Ugi, mancaji Beddu. Padahal begello asenna Abdul. Abdul itu hamba, mancaji Beddu, dega bettuanna. Mohon maaf, Pak. Ini hanya contoh. Itu bagaimana kecintaan kita ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui peringatan Maulid ini yang kita adakan setiap tahunnya. Tetapi iyaro Nabitta, narekko narapi esso Seneng, dia bermaulud, asenna memperingati hari kelahirannya. Sehingga salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Su'ila an saumil isnain." Saya ingin bertanya kepada Rasul, kenapa setiap hari Senin engkau berpuasa? Padahal engkau adalah maksum, sudah dijamin masuk ke dalam surga. Iko na naseng lise'na suruga, manengka narekko esso Senengngi, de nengka de mualpa mappuasa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Itu tanda kesyukuran saya, nasaba iya esso Senengnge esso dipancajika, narekko narapi siseneng depan, sukkuruka ri Puang Allah Ta'ala, nawereng mopa umuru malampe Puang Allah Ta'ala, sehingga pada hari Senin saya berpuasa." Lalu kemudian yang kedua, kenapa saya berpuasa, kata Rasul? Nasaba iyaro esso Senengnge, di situlah pertama kali Allah menurunkan wahyu kepada Rasulullah, "Iqra bismi rabbik," jatuh pada hari Senin. Itulah Rasulullah ini berpuasa pada hari Senin. Idi, Bu, Pak, biasa moki mammaulid, mappuasa. Makkeda biasa, Ustaz, lokka di toko, aga senero? Di mallna Bone, melli kue beppa tar, melli tona liling. Maka iyatu tenya budayana Nabitta, tetapi budayana to Amerika iyarega Eropa. Iga lo maceri, iga lo mapuji. Nabitta ga to Eropa, pasti makkedaki Nabitta, salai iyatu kue ulang tahungnge. Iyatu ana'ta narekko millo doi, pasti tari, pasti majjallo, apalagi loi melli beppa. Robai, makkeda makkokkoe na, au pada malampe cara mai dereka tisu. Rube makkokkoe, narekko narapi esso ancajingemmu appuasako ri Puang Allah Ta'ala, puasa sunna'ko lokka ri Puang Allah Ta'ala, narekko narapini buka, ollini sibawammu lokka manre-anre, senyamenna. Narekko melliki beppa, muaga senna, mupatui lili nappa museppu, tennia bayaro anana'e madosa, tetapi lokka to di tomatoanna. Kelak di hari kemudian ditanya, "Kenapa engkau membiarkan anakmu mengikuti budaya bukan budaya orang Islam?" I, makkedai alena nasello, tetapi iko marengi doi, ambe'na anakna ulang tahun, indo ambo'na dicalla to. Makanya purani memperingati maulid ye, dena tu gama tu ulang tahun. Apalagi ko nenek-nenek, ibu-ibu ulang tahun, wae kalalle pedita. Iye. Majjoge-joge masseppu liling, nenek-nenek ni. Weh, ndak cocok ibu-ibu, bapak-bapak. Iya. Rubah. Sekarang kita harus berpikir, masih adakah engka moga decekku, mega moga appalakku, magello moga sempajakku, dan lain sebagainya. Itu yang kita pikir. Aja tosi diala HP-ta, weh, dia dipaja mati to. Padahal umurnya ini yang bersangkutan kurang lebih 50 tahun, 60 tahun. Magi mati to tosi ki, Puang. Elo to kaseddi mancaji artisna. Oh, terlambat ni. Tennyana wettu makko ki mancaji artis ki. Macawe ni umuru ta nala Puang Allah Ta'ala. Tapadecengi ni sempajatta. Tapadecengi ni pittara sekke'ta. Tapadecengi ni passidekkata. Aja na mega dipikkiri. Weh, jelek sekali ketika kita lihat TikTok, nenek-nenek ni kasina, elo mopi mancaji artis. Tetapi apa yang kita ini harapkan, bagaimana anak-anak kita yang kecil ini, itulah generasi kita nantinya. Iya. Iyaro matu generasitta anakta, iya, tidak ada yang bisa tahu. Boleh jadi anak kita ini bisa menjadi pemimpin, anak kita ini bisa menjadi hafiz Quran. Tidak ada yang tahu. Makanya bina anak kita menjadi anak soleh solehah. Saya lupa hormati tadi ini, kalau tidak salah YouTuber dari Ipang Pacubbe ya. Ipang Pacubbe ini bagus kalau kita bisa bikin komunitas. Artinya apa? Di mana pun kita lihat, saksikan ada penceramah, kasih masuk di YouTube. Ada anak-anak yang mengaji, apalagi ada program, apa, teman-teman dai ini atas respon dari Bapak Bupati Bone, yaitu para dai, para hafiz Quran, ada simaan. Iyaro simaan, mappammula juz 1 lettu juz 30 dibaca, dihafal, tidak dibaca, dihafal. Silakan kalau ada masjid yang menginginkan, sampaikan kepada Nahdlatul Ulama, pengurus Nahdlatul Ulama, jamaah Qurra, Hafiz Nahdlatul Ulama, dia akan mendatangi kita. Iyaro makkeda anre gurutta, narekko engka pakkapala Quran, aja musuro medde tu pakkapala Quran narekko de muala barakka. Bettuanna aga? Narekko engka misseng pakkapala Quran tama di kampommu, tappa arengngi wae. Tabe Ustaz, tajappi-jappi jolo cedde barakka, barakkuammengngi anakku engki mancaji pakkapala Quran. Insya Allah itu mancaji laleng barakka, dipinungangngi anakta mancaji tawe, iya tu anakta kelak nanti narekko magello moi didikanna juga akan menjadi hafiz Quran. Idi de apo, nasaba makurang teppe'ta, matanre sikolata, madodo pahang, makkeda aga to siaro ustaz e. Lona seppu-seppu dan lain sebagainya, de'ga hubungannya. Tetapi itu sangat erat kaitannya ketika bina anak kita engka toni ro barakka'na Puang Allah Ta'ala, maka kelak anak kita ingin menjadi hafiz Quran. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana, Bu? Ditambah atau dikurangi? Hah? Ditambah. Ya, Pak, lebe ameng asera ina de disedding. Ya. Jadi matu, Bu, ko narekko malampe ni ceramaku, tangabani jata atau asemme-semme ni, insya Allah saya sudah pahami. Itu, Ustaz, sudah panjang itu, asemme-semme ni. Jadi aja lalo ga massemme. Ko massemme matur pajai. Perengi jolo di, pakai ada panrasi ki, Ustaz. Kenapa maulid ini kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mayoritas ketika ada peringatan maulid, megangngi makkunrai na ruane. Iyaro wita kunyi hadere ede, megangngi makkunrai na ruane. Magi nasaba megangngi tu ruane marengkalinga ada di indona'na. Makkeda iko nallokka ko engka toni mitte, lettu toni tu dia. Iyaro wissengnge, de wisseng ko didare'e. Kemudian yang kedua, kenapa banyak perempuan? Sejarahnya perempuan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf, sebelum adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narekko engka melo mammana iyaro orang Yahudi ketika belum ada Rasulullah, ditajengi makkeda agaro jenis kelaminna anak-anak melo najajiang. Narekko nitai jenis kelaminna makkunrai, matteru diala iya makkunraie, nappa dilemme tuo-tuo. Nasaba makkeda iyaro riolo, iyaro makkunraie de, de nulle mappallau. Tetapi narekko ruane, makkeda piara laloi, iyatu malessi maggalung, iyatu malessi mengembala kambing, iyatu malessi mengembala onta, malessi maddare, sehingga bina laki-laki ini. Tetapi kelahiran Rasulullah sallam, maka perempuan dan laki-laki ini diangkat harkat dan martabatnya, kedudukannya sama dengan laki-laki narekko persoalan pekerjaan. Aro ditani makkokkoe, alhamdulillah, engka tona gubernur makkunrai, engka tona bupati makkunrai, apalagi kepala desa mega ladde, apalagi kepala dinas mega ladde makkunrai. Itu buktinya bahwa perempuan dan laki-laki diangkat harkat dan martabatnya sederajat dengan laki-laki. Tetapi sabbaraki, Bu, narekko meloki pappadai di saliwenna bolata sibawa di lalenna bola, dena cocok. Narekko engka makkunrai matanre pangka'na nalakkainna, narekko tama'i di sappona bolana, tette'ko mancaji ibu rumah tangga. Sabbaraki, Ndi, tamaki mabbissa penne. Aja tosi lakkaimmu suro mabbissa penne mannasu. Makkeda, "Iya he kepala dinas ka, kepala desa ka, iko mbe lokka mabbissa penne, iyarega massessa." Au dena cocok, neccang agama. Narekko engka makkunrai bangsana iyede, pasti magiro silo maddereke. Narekko engka makkunrai yakin na percaya pasti maddereke. Magelloni pappidalle'na Puang Allah Ta'ala, tetapi dena paja maddereke. Magai naparenta lakkainna. Ha. Iyaro idi lapong lakkai, narekko messu pole di sappo bola, iyaro bineta pahami jamanna. Iya tosi makkeda, "Wah, na bineku iyaro indo anakku, iyapa parentai." Oh, de' nacocok. Persoalan pekerjaan serahkan kepada istri kita, alena ni bawa menentukan kebijakan. Tetapi ko tama idi bolata bineta, maka pekerjaan itu ibu rumah tangga dilimpahkan kepada perempuan. De' to gaga mappakero, Bu, de'? Tidak ada ji begitu. Kalau tidak ada ji, alhamdulillah. Kemudian laki-laki, nasaba uruarengngi tawana makkunrai ruane si. Iyaro ruane, berapapun penghasilan Anda, serahkan sepenuhnya kepada istri. Begitu ji, Bu, suamita? Bu, begitu ji suamita, nakasih semua ji gajinya ke kita atau tidak? Iyaro idi lapong lakkai, aja musobbu-sobbu iyaro pallolongammu. Siaga-siaga are manengngi indo anakta iyaro pallolongatta lalenna esso-essota. Kenapa? Di situ ada berkah. Ketika kita menyerahkan semua penghasilan kita kepada istri, maka semakin datang rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Oh, ini belum mampu, ini belum berkecukupan, dikasih semua istrinya. Tetapi narekko engka mattappi sanru, naseng idi to Bone, ruane mattappi sanru na kantong matu doina, sabbarako, simadodo pappidalle murolona Puang Allah Ta'ala. Narekko engka ruane bangsana ye, siladde'ko makkareso, de gaga muruntu barakka, nasaba maressa musedding muruntu pallolongengnge, yarega dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Caranya, serahkan kepada semua istri. Aga nalo walla bensing, Ustaz? Aga nalo upake mattole, misalnya ko pattolei, Allah Subhanahu wa Ta'ala paham apa yang kau inginkan. Iye. Iyaro makkunrai mengerti. Narekko pallolongeng lakkaimmu, penghasilan misalnya 5 juta, aja tosi mukanto manengngi. Nasaba menre kasi bensingngi makkokkoe, mengertiki, makkeda ambo naalani ceddi juta, appana juta wala, nasaba iyanatu mupake lokka lola-lola sappa dalle, melli bensing. Itu bagus. Pangka to indo anak dereng, dena nengka ditero bakkena. Pura dabbera dena nengka tegani cappuni. De to gakko di darre, kotomi di saliwenna Indonesia. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro peringatan Maulid, magiro nasi engka tello, magiro nasi engka batang utti. Khususnya kita di Indonesia Timur, apalagi di Bone ini, ketika peringatan Maulid, pasti ada telur, pasti ada hiasan male yang kita bawa dari rumah ke masjid. Iyaro diasengnge male. Kenapa? Karena engka hikmah agguru maloppo, melo diruntu ri tujunna apa yang kita bawa ini, yang sudah kita niatkan untuk sedekahkan kepada orang yang hadir dalam memperingati Maulid ini, engka tu agguru melo napaggurungakki ri tujunna iya telloe, engka melo napaggurungakki ri tujunna sokkoe sibawa bura uttie. Makana to riolota makkeda, ya, ndak to di sini. De tu nanessa gau'mu, pemmali tu gau'mu, narekko de gaga utti sibawa manu. Bah, de nakkeda iyaro to riolota, narekko engka gau'mu, narekko de gaga manu sibawa utti, madosa ko tu. Dia tidak mengatakan dosa. Tetapi pamali itu manyameng diruntu idi to dimunrie. Ko makkeda pemmali mi tauni. Mutudangi tu angkolungnge pemmali. Magi nasaba riolo depa ga lampunna peleng. Ye. Apalagi ko ruwengi mutudangi mabbettulosi dijai maddari jarinna indo'ta. Makana makkeda pemmali, de usah jelas kako. Anggala maneng ka mappakero indo, akkeda bapa mali. Selain de na di pemmali. Pada iya. Narekko de gaga engka gau'ta na de gaga utti sibawa manu, itu dianggap pamali. Bettuanna aga disuroki magguru. Apa maknanya ini pisang? Pisang ini banyak sekali manfaatnya, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Baik kepada kita selaku manusia, lokka di olokolo'e, makkeguna ladde'i iyarodo, aga senna uttie. Contoh, iyaro bura uttie, bapak-bapak, ibu-ibu. Pohon pisang ini, pohon pisang ini de tu gaga, de nallempu, pasti maluru iyarodo batang uttie. Makkeda de tu, Ustaz, iyaro engka cedde bolaku iya tanengi, majjekko cedde mappake, majjekko nasaba matane buana. Tetapi ko de ga buana pasti maluru. Jangankan buah, iyanaro babura uttitta di monriro, magelette cedde makko, nasaba mega ladde tellona. Oh. Sudah asar ini. Ya, sisa 5 menit. Nasaba meloka merekki dolo, aga senna, hikmah, modala lisu pole ri bolata, supaya engka diruntu hikmah. Jano bahas ri ero burautte siba kelloe. Langsung saja. Iyaro idi bapak-bapak, ibu-ibu, makkokkoe simapeddi lekketa siba uttuta. Ya, jadi mohon maaf narekko engka dottoro koe. Bukan berarti jangan makan obat dokter. Tetapi ada semua di dalam Al-Quran, engka manengngi ri lalenna sempajatta. Tegana dibaca narekko mapeddi lekke siba peddi uttu, parello doangenna Nabi Musa wettunna dipeppe pole Fir'aun. Engka di lalenna Akorangnge, terdapat di dalam surah Al-Qasas ayat 24. Iyaro gello makkokkoe HP-ta, namo de direwe mita Quran, dibuka HP-ta, engka kerodo, aga senna, aplikasi Al-Quran bisa dibuka. Al-Qasas ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Iyanaro mubaca, muakkai jarimmu seppungi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mugoggorangi di lekkemu mapeddi e sibawa uttumu, insyaallah. Siminggu muamalka iyede, tappa makkedewe manyameng seddi pappeneddikku. Nero biasa obat dottoro siwanre, ko de pura wanre, mapeddisi. Alhamdulillah, barakka'na adanna Puang Allah Ta'ala salawa'e, iyanaro mancaji pabbura lokka di idi. Kemudian yang kedua, engki di lalenna sempajangnge. Tegiro monro ero pabbura uttue, sibawa peddi lekke'e, engki di sempajangnge, di olona sempajang parellu subue, yarega sempajang sunna e qabliyah. Wah. Iyanatu maressa, Ustaz, paya sempajang subuhku tette 6, jadi dena wassempa massempajang sunna. Au, sinnate si mapeddi uttumu siba lekkemu. Iya. Engki dolona sempajang subue. Tetapi beda sempajang bawa, bapak-bapak, ibu-ibu. Engka iyanaritu surah dibaca di munrinna surah Al-Fatihah di rakaat pertama, kita membaca surah Al-Insyirah. Yang mana tadi TKTP ya? Apa itu surah Al-Insyirah? Ya. Ai, de taga manu e. Al-Insyirah agana. Si dibaca ye. Pasti makkedaki matu, "Wah, iya matoro pale, Ustaz." Desengnge Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Ini pernah kejadian, saya bercerita sedikit. Yero biasa nasaba saya juga ini kerja menjadi penyuluh, penyuluh agama di Cina. Itu hari ada calon pengantin. Ye calon botting ye padangi. Makkadaka ngajiki dolo. Aga dibaca, Ustaz? Maka bacani Al-Fatihah. Weh, napponga natare napase'na, makkadaka, "Au, pallagu tu iya." Pa 5 menne depa na ngaji. Ternyata makkeda, "Posoka, Ustaz." Kamanaka? De wissengngi, de wapala deseng Al-Fatihah. Maka massempajang mokki ga? Makkeda, "Iye, massempajakka." Aga dibaca di sempajatta? "Alhamdulillahirabbil alamin." Maka iyatu iya ne Al-Fatihah iya matotu. Makkeda, "Alhamdulillah," nappi kasi wisseng. Loni kanakna, tetapi nappi nisseng makkeda, "Alhamdulillah, Al-Fatihah mato pale." Pada denre. Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Di rakaat yang kedua, setelah Al-Fatihah, kita membaca surah Al-Fil. Tega desa Al-Fil? Itu Rasulullah dilahirkan pada tahun gajah 570 Masehi. Iyaro daseng Al-Fil, iyanaritu Alam Tara Kaifa. Iyanaro mubaca, mugossokangngi lekke'mu sibawa uttumu, narekko engka mopa wettu, de'pa nassempajang parellu tauwe nasaba engka menne'na, akkani jarimmu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, museppungngi, nappa mugogorang iyaro dipeddimu, uttumu sibawa lekke'mu. Insyaallah, satu minggu engkau amalkan, maka itu akan sembuh. Tetapi narapi siminggu napaja iyaro lasamu, mupaja massempajang, pada maddokkoko. Jadi aja mucapai, Bu, di. Pura muamalkan musalai, manrasaki. Kemudian paling terakhir, paling terakhir. Nasaba kita di Bone ini, perceraian di Bone ini urutan kedua setelah Makassar. Kenapa? Banyak orang tidak bersyukur, banyak orang yang tidak mampu mengarungi kehidupan rumah tangga, dua jenis yang berbeda, tidak mampu menerimanya. Maka engka ulo melo upaggurungakki. Kenapa Anda pisah cerai dengan suamita? Maka dia lakkeku botting paru karena sina saleka, napuji lokka di warung kopi tudang-tudang. Maka sabbarani narekko engka lapong lakkai, silokka di warung kopi tenye tu kopinna nacading. Wedding jaji pabbalu'na, yarega engka nere sissa di warung kopi, namalanyuna idi. Atau malolona idi. Makanya berikan pelayanan terbaik ibu-ibu ya. Ini doa, tennya baca tetapi gau. Magi, Pak, upagguruni indo anakta. Oh, waseng de, jadi jaji. Agar dibaca, de dibacai, gau bawang. Tanya suamita kebiasaannya. Ko napuji minung kopi, we, malemma ladde durage tu lakketta narekko parinung kopi. Tetapi narekko tenya parinung kopi, sabaraki, de wisseng iya. Lokani sappa laingnge. Makkeda tena puji, tena puji aga senna lakkekku, oh, de wisseng iya ko teng. Tetapi kalau kopi, insya Allah berkah. Iyaro engki matu, heraki. Pak diamalkannya matu, tongetto naseng ustaz e. Jadi koloni lokka di jama-jamanna iyaro lakketta, sinruni iyaro kopie, pattama di kacae. Aga ripoada, Bu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, barakka'na salawa'e, mapettang manengngi, mapettangngi matanna lekkekku mita jandai di saliweng, iyarega makkunrai di saliweng bola, sipada pettanna kopie. Tetapi padecengi, aja mupasibalikangngi di, Pak, biasa iyaro silettikku, mappakero. Pengantin baru tetapi tidak, dena rujuk, dena magello, magai, dena sipuji. Ternyata makkeda iyaro mupadakka ustaz, dena kanre, maka aga mupau, makkedai, mapettangngi matanna lakkekku mitaka, sipettangngi sipettanna kopie. Oh, sinnattia. Maka padecengi. Pasala cedde bawa na tabbale, pade mabela lakketta. Depa nacappu kompa lanjutanna. Mutappasi gollae, iyaro gollae makkeda, macenningngi matanna lakkekku mitaka, sipada toha cenninna gollae. Ya, iyaro gollae dega mapai. Magani ustaz, depa. Matu biasa, kebiasaan kita membuat kopi atau teh diputar ke mana? Putar ke kanan. Hah? Ini rubah spesial buat suamita, putar ke kiri, tidak putar ke kanan. Putar ke kiri, pappada narekko mattawafaki di Baitullah, wakka pitu, de nawedding kurang wakka pitu, de to nawedding wakka lebbi wakka pitu. Digaru wakka kiri, de nawedding kurang wakka pitu, de to nawedding lebbi wakka pitu, insya Allah. Melo iga macenning mapai, sabarako ambo, inunni. Iyanatu mancaji, aga senna gau, iyatu lakketta musu, namo musuro massu di bola de to nalo. Apalagi narekko mutambaini, iyaro narekko lakkemu pole jama-jamanna, mucawa-cawa cabberu, nappa sappuru ilekke'na musanjung-sanjungi, kamu adalah suami yang terbaik, kamu adalah laki-laki yang aga senna, yang pernah aku kenal. Nappa mubacana salawat lekke'na mucapu-capui, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Namo mualangi passeri lakkemu massu di bola de to nalo. Mage barakka'na salawa'e. Itulah yang kita amalkan. Sikoniro kapang wala ada siparingerangeng, nasaba tama'ni wettu assara'e, insya Allah. Narekko melo mopi, aga senna guru, insya Allah berhubungan sama Ustaz Piang. Maka diundang pe mayar Ustaz e. Mega mopa doana de dissengi. Keterbatasan waktu, maka lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kehadiran kita ini berkah. Apa yang kita bawa untuk sedekahkan ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi satu kebaikan, menjadi satu pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ketika ada kurangnya, itu datangnya dari saya secara pribadi, manusia biasa. Ketika ada benarnya, المولى ونعم النصير. ثم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.